สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะทบทวน for loops and while loops. So today we're going to go over Python syntax for for loops and while loops. So จะเริ่มที่แรกกับ for loops. For loops คืออะไรครับ for loops เป็นวิธีถ้าเกิดว่าเราอยากตรวจสอบหลายสิ่งที่เราอยากมีcondition หรืออยากทำให้กิจกรรมอื่นๆกับ1สิ่งที่2สิ่งที่ข้างใน list ข้างในรายการจะทำ for loop ได้ครับ so let's say we have a list 1 2 3 4 oops 1 2 3 4 5ผมรู้ว่ากี่เบอร์มากกว่า3ครับ so if I just want to know the numbers greater than 3 so ผมแค่อยากselect เบอร์4และเบอร์5ในสถานการณ์นี้ผมรู้ว่าเบอร์4และเบอร์5มากกว่าเบอร์3ครับแล้วก็เบอร์1เบอร์2น้อยกว่าเบอร์3แล้วก็ไม่อยากเรียกเบอร์3ไม่อยากเลือกเบอร์3ด้วยครับ I just want to pull out 4 and 5 or any number greater than 4 or 5 so for item in L if item is greater than 3 print item และเราจะวิ่งนี่ครับ so ข้างใน command line ของผมครับI'm going to increase the font size of this and we'll adjust our space a little bit and we can do Python 3 and we can do for while and in here whoops did I not do that right? Pretty sure I did 4 and oh my save ครับขอโทษครับ and there we go we get 4 and 5 so what happened here เกิดอะไรครับ so ตอนแรกผมอยากรู้ว่าข้างใน list นี้ข้างในรายการนี้ครับผมอยากแค่รู้ว่าเบอร์กี่เบอร์มากกว่าเบอร์3ครับไม่เท่ากันเบอร์3แต่มากกว่าเบอร์3 so I want to know all the numbers greater than 3 what numbers are greater than 3ในสถานการณ์นี้ในตัวอย่างเช่นนี้ครับอันนี้คือง่ายๆมากครับ this is a very simple example but I want to show you the syntax which is most important so syntax คืออะไรครับอันนี้เป็น for loop initialization so this is the for loop initializationและทีนี้คือ for loop constraints or conditions และทีนี้คือ if statement initialization and if statement conditions or constraints or sorry results there we go initialization and condition so ทีนี้สำคัญมากคือ indentation สำคัญมากอันนี้ถ้าเกิดว่านี่อันดับที่แรก or กาวที่แรกครับมี1 indentation อันนี้อันดับที่2ข้างใน if statement so we have 2 indentation so indentationที่1 indentationที่2ครับ so I need these 2 indentations so the print ถ้าเกิดว่านี่ print ข้างนอกที่นี้ครับ so if I move that indentation out จะเกิดอะไรครับจะมีปัญหา indentation ปัญหาที่นี้ครับ so I get an indentation error here so I need to bring this back in แต่ถ้าเกิดว่าผมแค่ทำแบบนี้จะเกิดอะไรครับ we get a index or we get a syntax error เพราะว่าไม่มีอะไรข้างใน for loop ทีนี้ครับ so ทีนี้ I'm just going to type in print item and now we get all of these items within the for loop so item in L ผมจะเห็นว่าอันนี้ L คือ list item ของเราครับ1 2 3 4 5และ item คืออะไรครับ item คือทุกที่ข้างในlist ของเราครับ so if I want to print the items ผมรู้ว่า item คืออะไร print item ที่นี่ครับ item variable จะสั่งเมื่อไรจะสั่งfor loop ด้วยครับอันนี้ไม่จำเป็นต้อง define ข้างนอกครับแค่ define ข้างใน for loop ทีนี้ครับ so this automatically gets used for the for loop inside อันนี้เฉพาะให้ for loop แค่นั้นครับอันนี้เป็น list so จริงๆผมบอกว่าในภาษาอังกฤษครับ
I want to find the number of items I want for each item in my list. So this is literally saying for each item in L, otherwise known as my list, do something. So แต่ละสิ่งที่ข้างใน list ผมอยากทำกิจกรรมครับ so another way to do this ถ้าเกิดว่าผมอยากเปลี่ยนไปนี้ so this is saying for each item for each in list in my list print each so I can even change this for each item in my list print each item so ถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนไปนี้ถึง my list อันนี้ my underscore list อันนี้จะเปลี่ยนไปถูกครับ I'm going to comment these out real quick and we still get 1 2 3 4 5 so this is for each item in my list print each item canon ครับ that's how Python lists or Python for loops work so ถ้าเกิดว่าผมไม่อยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าผมมาจากภาษาอื่นครับปกติในภาษาอื่นครับ for I equals 0 I is less than the L dot length และ I plus plus อันนี้ทำอะไรบ้างครับเพราะว่าอันนี้ในภาษาอื่นเราจะมี counter เบอร์ศูนย์ครับและมี length เราจะหยุดเมื่อไรครับแล้วก็เราจะไปอันดับไปเก่ากี่ตัวเลขครับ so that's how it's normally done in other languages but Python the basic for loop คือ for each so this is really a for each ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปถึงfor loop แบบภาษาอื่น so it's a for I in range 6 or range 5 print I และมี0 1 2 3 4 5 0 1 2 3 4 5 so we get all the way from 0 to 6 so why so ถ้าเกิดว่าผมอยากเปลี่ยนไปถึง1 to 5 I can change it like that and now I get 1 to 5 so อันนี้คือ start stop และอันนี้คือ step so that'll be a step of 1 so this is the range command in for loops so range is start stop and step if you want more information on the range command it's very popular in Python we can do it multiple ways ถ้าเกิดว่าผมอยากใส่ใน variable ผมจะแสดงว่าใช้นี้ใน undercode อันนี้คือ function ข้างใน variable ผมจะแสดงว่าใช้แบบนี้อย่างไรครับแต่ถ้าเกิดว่าเขียนนี้ข้างใน for loop ธรรมดาแบบนี้ทำได้ครับ so just wanted to show you some documentation on the for loop in the range now ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปถึง3 so if I want to make this every third element now I can and I'll get 1 and 4 so อันนี้เบอร์1แล้วก็ 1 2 3จะมีเบอร์3ครับ so that gives me a different range or a different step value ถ้าเกิดว่า every other element 1 3 5เพราะว่าผมจะเริ่มกับเบอร์1ครับ so I get 1 3 5 so play around with the for loop here ถ้าเกิดว่าผมรู้ว่าข้างในถ้าเกิดว่ามี report อะไรกันและผมอยากรู้ว่าใน Lazada ใน Shopee ใน Agoda ใน platform จะรับเงินมีกี่คนจะใช้เงิน or จ่ายเงินมากกว่า 5,000 baht so now I can go through every single one of the report entries and see how many people spent more than 5,000 baht in their expenses per transaction and then if I want to do something after that I can build a report just on that so for loop helps me go through each and every single line item by line item by line item and evaluate what I wanted to see so I can combine เตรียม
so เตรียมนี้ or sorry combine เปรียบเทียบ for และ or ร่วมกันขอโทษครับร่วมกัน for loop และ if statement ทั้งหมดกันได้ so if I wanted to do my underscore list equals 1 2 whoops 3 4 5 6 7 8 9 และข้างใน for loop for each item in my list if each item or for I'm going to change that to item for item in my list if the item is less than 3 print item print when I use print statements the number is item is less than 3 or sorry and item is greater than 0 then if item is less than or greater than 3 and item is less than 7 print item is greater than 3 and less than 7 the else we'll do a print item is greater than 7และทีนี้ผมควรใช้ less than or equal toและทีนี้ผมใช้ greater than or equal to so less than 3 greater than 0 so let's see what happens so ผมควรจะวิ่งนี้ครับ 1 is less than 3 2 is less than 3 3 is greater than 3 and less than 7 I should say greater than or equal to 3 and less than or equal to 7 so มี if else if และ else ทั้ง3ข้างใน for loop ใช้ได้ครับ so I can use all 3 of these together และร่วมกันได้หมดได้ครับ so this is a very common use case ข้างใน for loop ผมอยากทำกิจกรรมอื่นถ้าเกิดว่าผม if I get the right element that I want if I put it into the right match statement or if statement and I can select that element then I am able to do some more processing on it so อันนี้แค่ตัวอย่างเช่นร่วมกัน for loop if else if และ else statements ทั้งหมดกันได้ okay so that's it all I want to show you for for loops another way to consolidate a for loop and make it much simpler is called list comprehension so ถ้าเกิดว่า search บน Google list comprehension examples จะแสดงว่า my list comprehension ถ้าเกิดว่าผมอยากรู้ว่าในสถานการณ์นี้ในกี่เบอร์มากกว่า3 so I'm going to take this list right here and I want to know the numbers that are above 3 so มากกว่า3ครับ so this whole thing I'm going to copy และจะใส่ข้างหลังทีนี้ครับและจะลบนี้ลบนานครับ so normally I would have a print item here และจะลบนานและลบนี้ so what I'm going to do is toss this into list comprehension และทีนี้ผมจะใส่ใน list print my list comprehension และทีนี้ข้างใน bracket ของผมครับผมอยาก print item ทีนี้ครับ for และผมจะแค่ copy นี้ครับ for item in L ข้างนอกที่ข้างบนทีนี้ครับผมจะ copy นี้และใส่ทีนี้ I'm just going to comment this stuff out real quick so there we go so now I have L for item in L my list comprehension cool let's just print that out so มี list ทีนี้ครับ1 2 3 4 5 this is my list comprehension
So list comprehension 1 2 3 4 5 much simpler to do this. And if I want to add in an if statement, if item is greater than 3. Now จะได้รับ C และ H. So perfect. My list comprehension gets me down from doing 3 lines of code อันนี้1 2 3ถึงแค่1 line of code, 1 line of code และผมจะ print. Technically this is 2 lines of code เพราะว่าผมทำ print แต่ในจริงๆอันนี้แค่1 line of code และมี advantage ทีนี้ครับ so ถ้าเกิดว่ามีแบบนี้ครับผมจะลบทั้ง2นี้ครับ and we'll do the same thing. So we get 4 and 5. Okay, not a problem. แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าผม print item ข้างหลังครับจะมี item จะมี the last element สุดท้ายครับยังข้างใน memory ครับ this is still in memory. This item is still in memory. When you get into more advanced programming, อันนี้ไม่ดีครับ this isn't good because we're still using memory space. Memory is a very valuable resource, so we want to make it so that we don't use memory, we conserve as much memory as possible. So this method we want to shy away from. We don't want to use this unless we need to do something very complicated. แต่ถ้าเกิดว่าเป็น simple ถ้าเกิดว่าเป็น for loop ง่ายๆครับใช้วิธีแบบนี้ครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าทีนี้ผมจะ print item ผมจะ print นี้จะไม่มีครับ so name error item is not defined. Perfect. We don't create a brand new element here. So this takes memory space. This method takes up additional memory. List comprehension, much nicer and less memory consumption. So it doesn't take up the memory consumption. Item ลบแล้วหลังจากเราเสร็จแล้วกับ function นี้ครับ so once my list comprehension is completed, the item itself is destroyed. So unnecessary variables are taken away. All right, and finally, I want to show you while loops. While loops are very important. So what I'm going to do is create a while loop and show you why while loops are dangerous. So while true, print 1. So that's what I'm going to do, and this will go on forever and ever and ever and ever. That's a problem because while loops never stop. Just keeps going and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  going. So maybe that didn't make sense. So maybe I'll just do counter equals 0, print counter plus equals 1. Oops. Counter plus equals 1, print counter. And let's see that in action. And it just keeps going. It will not stop. This could go on until all my memory is taken up or the program gets stopped or until my computer crashes. So while loops can be very dangerous. So I need a way to break ผมจำเป็นต้องวิธีหยุด while loop. So this is very important and so is this. So while loops need a break condition. Think about the break condition first before creating the while loop. So ข้างใน break condition ของผมครับ break condition คืออะไรครับ This is my break condition here. So the syntax is while break condition has not been met, do something. So this is very, very important. อันนี้คือ syntax จริงๆครับ so this is what I really want to focus on. While my break condition has not been met. ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้นี่10 ครั้งครับ so when counter is less than 10, while counter is less than 10, then print counter. And now, whoops, I have to save this first. Now it'll only print 10 times up to the number 10. เพราะว่าอันนี้ผม print จาก counter จะน้อยกว่า10
ถ้าเกิดว่า counter ถึง10จะหยุดครับ so why didn't it stop at 9 9 is less than 10 เพราะว่าทีนี้เราเปลี่ยนไป counter ข้างนอก while loop แล้วก็ข้างใน while loop so in here when the counter hit 9 น้อยกว่า10 so we'll print the counter here print counter before addition before increment and we'll print the counter after increment และจะทำนี้อีกหนึ่งครั้งครับ so before my increment เป็นเบอร์0ครับแล้วก็ after increment เบอร์1และในรูปอื่นครับ this is the next round before increment and then after increment แล้วก็ before increment after increment and we can put in a new line here to make that a little bit nicer to read. Whoops. There we go. There we go. So now we have before increment, then sun after increment 1, before increment 1, after increment 2, and then all the way down before increment เบอร์9 so ทีนี้ข้างใน counter มีเบอร์9น้อยกว่า10 so I'll still keep going in the while loop and then in the while loop ผมจะ increment เบอร์1ครับถึงเบอร์10แล้วก็เบอร์10จะหยุด while loop แล้วก็จะเช็คอีกหนึ่งครั้งครับ10น้อยกว่า10โอ้ย10ไม่น้อยกว่า10 10เท่ากัน10 so I want to stop after the number 10 or stop after technically the number 9 but I am incrementing this here so if I stop doing this and reram this now I get 0 to 9 so same thing all it was we were printing after the counter that's all so this is very important this line is incredibly important because it tells us when to stop. So this is our condition inside. And that's really what I want to emphasize with while loops. They're very, very simple. When do I use a while loop? When do I use a for loop? So when do I use a while loop? When do I use a for loop? So while loop. When I want to process something in place without moving forward. So something, and I'll show you what that means. For loops, when I want to process, want to do something for each element as I move forward. So while loop, stay in place and do something. For loop, move forward and do something. So I'm going to leave it there for now. มี homework มีการบ้านข้างใน lesson ต่อหน้าครับ and เราจะเห็นว่าใช้ while loop อย่างไรใช้ for loop อย่างไรทั้งสองด้วยกันอย่างไรครับ and we're going to create a game. We're going to show some other examples. But for now, I wanted to get you used to the syntax of a while loop and the syntax of a for loop, and also introduce you to list comprehension and how to think about list comprehension and why list comprehension in Python is so important and the downsides of not using list comprehension. And then while loops, why they're so important. So ผมหวังว่าอันนี้ช่วยให้กับ for loops และ while loops ในอนาคตจะเห็นว่าใช้อย่างไรกับ exercises ถ้าก็มีคำถามทำได้ครับข้างใน Facebook หรือข้างใน YouTube so เราจะเจอกันครั้งหน้าครับ Thanks have a good day bye